Via. E Marianin? Marianin! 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 Ven-o, mama, speta. Aspeta, ma sì, a-i é gnun ch'a rispond. Adess i vado mi a serchelo. Oh, ciaremo s'i treuve. Chi a l'é sì, monsù Giachëtta? Eh, Signor, son mi e son pa n'àut. Sempre gentil come na ròsa. E i heu trovà la pòrta duverta e son intrà. Ch'a scusa, ma i serco mia fija. Monsù Travert, i l'hai da bzògn parleje. Ch'a s'acòmoda, monsù Giachëtta. Nò, grassie, mi i stagh bin parèj. I ciamo scusa se i la ricevo parèj an magne ëd camisa, ma i heu pen finì ëd feme la barba. Oh, ma mi, a fa pa gnente. Chi a sarà vnù për sò crèdit? Sì, signor, bele giust, sì, a-i é ël cont. Seta na minuta, eh. I son verament mortificà. A peul nen pagheme? Nò, signor. L'avrìa giuralo. Ma ch'a chërda, monsù. Ch'a-j dìa a soa sgnora ëd feme un lusso e paghé ël panaté. Monsù Giachëtta, cole lì a son còse ch'a lo riguardo nen. Ij sòld però sì, am riguardo. Almeno ch'am daga racont. Ma i peuss pròpi nen ant sto moment. Da sì quàich di i avrò na gratificassion e alora i... Sì, can pa caval, ch'a-j dìa a soa sgnora ëd porté ël paltò dl'àutr ann. Ma e dàila, e dàila, i la prego ëd nen parlé ëd cole còse lì. A bzògna bin che mia fomna a ten-a sò ranch. Sì, sì, già. Ma l'asnada a l'ha pa la chier, a vorèisse risposé avend già na fija così grandòta. Oh. Monsù Giachëtta, lassoma perde, për piasì, eh? I conòsso mia fomna, l'avrà ij sò difet, ma i assicuro ch'a l'é na brava dòna e mi i son sicur ëd soa afession. Sì, sì, d'afession a n'ha, ma a l'ha anche tanta vanità, neh? Monsù Giachëtta. Sì, sì, ansoma, ch'a dìa na còsa, chiel, come stipendi, vàire ch'a cuca? Cuca? E ch'a ciapa, ch'a guadagna? 2400 lire. Dòp vàire ani? Dòpo 32 ani. Oh, bela cariera! Ma ch'as treuva un travaj fòra via! Oh, i l'hai pa ël temp, sa? I pòrto ancora a ca ëd travaj la sèira da l'ufissi. Staneuit i son stàit su fin a mesbòt për finì un gran stat. Va ben, ch'a fassa travajé soa fomna, soa fija. Ma còs dislo? Vorìlo fòrse ch'a fèisso la sartòira, la faseusa? E përchè nò? Ma e ël decòro? Ah, ël decòro! Bravo! A chiel a dis che ël decòro as conserva mej an pagand ij débit. Monsù Giachëtta. Ch'a guarda, ch'as ten-a sò decòro, ch'as ricòrda che mi son fame na gran posission e i devo gnente a gnun. Sì, sì, sì. I lo seu, i lo seu, che l'é stàit bin fortunà. Mi anvece i heu avù tuti ij maleur. Pì m'afano a travajé, meno vado anans. E i vëddo passeme an sij barbis tanti ëd coj ch'a fan gnente. Adess ancora i heu un cap session ch'a l'é na bestiassa ùnica. E mi i seu nen përchè, peul nen s-ciaireme e am përséguita. Come mai? Son 4 ani, sa, 4 ani ch'i speto na promossion. Ah. Ma i rivaje a tuti sti afé a l'han sempre dovume lassé andaré për piassé coj dle neuve province. Eh già. Passiensa. Ma an fame almeno speré ant una gratificassion. I më l'aspeto da un di a l'àutr. Ansi, mia fomna a veul giusta racomandeme a mè cap division. Un òm sever, sa, ma pien ëd giustissia. Un ëd coj òmini ëd na vòlta ch'a valo tant òr quant a pèiso. Rari. Sì. A l'é da un pes ch'a l'era an relassion con la famija ëd mia fomna. Oh, n'àutra. As conossìa fin-a da masnà. E peui, sa come ch'a l'é, un va da na part, l'àutr va da l'àuta. S'ero pì nen viste. Ma adess as dà ël caso che sor comendator, ël cap division a l'é comendator, a ven a sté franch sì sota ëd noi. Nò. E alora, un bel di, a ancontra mia fomna su dla scala, la guarda, a-j smija ëd conòssla, la fërma, a-j ciama, as persoat ch'a l'é pròpi chila. A sent, tra l'altro, ch'a l'é la fomna d'un sò impiegato e lì a veul conòssme. E për taje curt, a më smija ch'am vëdda nen mal gnanca a mi. Difati as degna da tant an tant dë vnì sì dzora a fene vìsita. Mi spero pròpi che con costa... Ma guarda, monsù Travert, cole lì a son protession un pò rognose. Come sarìlo dì? Come sarìlo dì? Soa fomna a l'é giò. a l'é bela e... Monsù Giachëtta, mi përmëtto gnun-e insinuassion su cost argoment. Nò, va bin. I conòsso mia fomna, i conòsso anche col galantòm dël comendator, i seu ch'a sarìo incapaci di... Sì, për carità, ma i dijo pa lòn, ma lei sa, ël mond a l'é barich. Monsù Giachëtta. L'hai capì, va bè, va bè, ch'a guarda, antant mi son nen vnù për parlé mach dël mè crèdit. Ecco, parloma d'àutr. Ecco, parliamo di cose che interessano entrambi. Donca, i dovìa dije, lì, mè Paolin, mè fiòs, mi i veuj bin, eh. Ch'a guarda, a l'é un pò tìmid, però a l'é tant un bravo fieul. Da un pò ëd temp a sta part l'hai trovalo cambià. A tàula a toca pì gnente, as mangia gnanca pì j'onge, l'hai capì ch'a j'era un pò tribulà. Alora l'hai vorsù sgaté e son vnù a savèj ch'a l'é innamorà ëd soa tòta. Ëd Marianin? Sì, però a sa che chiel a l'ha dit: "Mia fija as sposarà mach un impiegato regio." E l'é vera? Già ch'a l'é vera. Eh beh, chiel a l'é un pò andarera, neh? Monsù Giachëtta, mi i la prego dë tnisse ant ij tèrmini. Ma ch'a scusa, ma a fé ël panatele a l'é un disonor, second chiel? Mi i l'hai nen dit lòn, ma... Chiel a-j dà an càuss a un bon partì. Ma a capirà che ògni famija a vëdd a soa manera e a soe conveniense. Ma lì Paolin a l'ha na bela fortun-a. Ma a l'é nen lòn che mi serco. Ma a l'é un bravo fieul. Ma i lo nego pa. Ma a fa nen për mi. Ma a l'é pa për chiel ch'a deuv fé, ma për soa fija. Còsa a-i é? A-i é che sò marì a l'é an balòta e i heu ben l'onor ëd riverila. Ma monsù Giachëtta, ma come ch'as përmet? Insolent, sensa educassion, malprudent, përchè ch'a l'ha coj quat sòld. Ave. Grassie. Ah, ma i heu rispondù për le rime, eh? Mi son doss, son bon, ma s'a fa tant ëd feme seurte dai feuj. Còsa ch'a volìa? Oh, figurte. Che i dèissa Marianin a sò sòcio. Che bel partì. Fomna d'un panaté. A l'é vera ch'a l'é sgnor, ma... Oh, Signor, i son anfreidame. L'é colpa ëd col cojeta ch'a l'ha fame stesin an mania ëd camisa. Marianin, pòrtme ël frach. Dis, a sarà già ora ch'it vade a l'ufissi. Oh, già ch'a l'é vera. I heu ancor gnanca piame ël cafè. Però mi a mostra ancora ëd quaicòsa. A va mai ben cola baraca lì. L'é veja come tut. Però a l'é la mostra ëd mè pare. Për mi a va bin parèj. A l'é sì, sò frach. Oh, bravo, bravo, grassie, eh. Alora, sto cafè. Boneur. Grassie. E lo fàit sì o nò? Nò, sgnor. Ecco lì, ecco lì. L'é ora che m'na vade, i heu gnanca piame ël cafè. Papà. Ma lo sas ben che se lo pìo nen al matin i stagh mal tut ël di, nò? Papà, i son stàita da là a guerné cit, mentre che maman a spennava. Eh già, madamisela, bsògna ch'a së scusa sempre su mi, se chila a-j pias fé mai gnente, la colpa a l'é mia. Ma... Chissà come mai cola Brigida a l'é ancor nen rivada an piassa. Guarda lì ch'at l'has lassame col cit là, ma ch'a sia. Va, cor. Va, vëdde lòn ch'a l'ha. Sossì lòn ch'a l'é. Beh, sicurament col birichin ëd Carlin ch'a l'ha dësblà quaicòsa. Chiel a l'avìa dri për baròte. Ma mi dijo che son bon a porté nen mach la cavagna, ma anche chila. I heu dive tante vòlte ch'am piaso nen cole familiarità coi fieul. Ma mi son pa un fieul. Nò, cioè, veuj dì che, come vzin ëd ca, soma ancontrasse mentre ch'i montavo su le scale, e alora, beh, però më smija che chila a staga ben, eh, madama Travet? E chiel ëdcò, monsù Travet. Sì, sì, grassie. Salute! Prosperità! Grassie. E come ela ch'i seve rivà così tard? Tard? I é sì un cavagnon ch'a taja brass a portelo, e a fé tute ste scale i assicuro ch'a-i é nen da rije. A-i é pì ëd 100 scalin, e mi i rivo sossì mach ch'i heu pì nen ëd fià. E ancora stamatin ël pruché a l'ha fame speté col pòch e col pro. Pruché? E còsa i seve andàit a fé dal pruché? I sareve pa për caso andàit a feve fé la barba? Mi nò, a l'é madama ch'a l'ha mandame. A l'é na ròba da niente, a l'é për un vasèt ëd pomada. E për na tërsa finta ai còch. Ma adess a l'é nen ël moment ëd parlé dë ste ròbe, nò? Sì, sgnora. Ah, mentre ch'i m'arcòrd, i direu che ël pruché a m'ha dime ch'a fasìa 30 lire e ch'a fèissa ël piasì ëd paghelo. Va ben, va ben, va ben. Ma monsù Barbaròta a sarà sì për parlete ti, nò, Travet? Eh beh, sì, prima ëd tut për ciamé ëd soe neuve. Chiel, monsù Travet, a më smija un pò anfreidà. Ah, sì, sì, ma a l'é pa gnente. Monsù, veulo ch'i daga ël cont? A-i é temp. Andé porté cola ròba an cusin-a. Sì, sgnor. E fé sùbit ël cafè. Sì, sgnor. Dunque, monsù Barbaròta. Ecco. I lasso an libertà, eh? Nò, nò, madama, ch'a resta, i la prego. Desidero giusta racomandeme ëdcò a chila. A mi? Sì. Grassie. Travet. Ten. Ah, monsù Travet, chiel a sa nò che mi son stofi ëd fé ël sostitut? Sì, l'ha già dimlo varie vòlte. Ecco, coj principaj a son indiscret come tut. A veulo fene travajé. E alora mi i heu pensà a feme ëdcò mi impiegato. E i heu dàit na sùplica për për intré an col ministero andoa ch'a-i é chiel. Ah. Chiel a veul fesse impiegato për travajé pì pòch. Sì. Ma salo nen ch'a-i é na part d'impiegai ch'a travajo come ëd màrtiri? Ah, i lo seu trop, ma mi guardrò ëd buteme da col'àutra part. Basta, ansoma, là, mi son vnù giust ambelessì për preghelo, chiel, monsù Travèt, 'dcò chila, madama Travèt, agiuteme un pòch, eh? Mi? Còs veulo mai ch'i fasa, mi? E mi, còsa ch'a-i é da intreje? Oh, s'a l'han passiensa 2 minute, i-j spiego tut, eh? Donque, mia nòmina, monsù Travèt, a dipend tuta da sò cap division, e mi seu che lor a son mot ben ligà con chiel. Eh sì, sor comendator magara a l'é n'òm ëd prinsipi sever, magara a l'é un pò bigòt, però, ansoma. A l'é che a s'ofend pa se mi i parlo da bon amis? Nò, nò, ch'a parla, ch'a parla pura, disgenà, monsù Travèt. Chiel a l'é un ciaciaron. Mi un ciaciaron? Un ciaciaron, madama Travèt, ch'a sa nen moderé cola soa benedeta lenga, e chiel patatic patatac, a dis tut lòn ch'a-j ven an boca, nò, a ripet tute le ciance ch'a cheuj për lì, sensa magara guardesse ëd compromëtte ël ters e ël quart. Ma chiel, monsù Travèt, a chërd fòrse che mi... Ma guarda, ma chiel s'a sgavèissa col difet lì, cioè, ma sarìa un fieul simpàtich. E ben, i assicuro che d'ora anans mi sarò an tute mie paròle la prudensa personificà. E antant i spero che chiel a vorrà nen rifiudeme sò apògg, nò? Mi lo darìa ben volenté s'a contèissa quaicòsa, ma còs veulo ch'i ancala a racomandelo a un cap division? Le racomandassion as fan a j'uguaj, a j'inferior, ma mai a un superior. Ah, sì, però a un superior ch'a-i é amis. Amis. I ancalo nen a usé cola paròla parland ëd sor comendator. Ma anfin, monsù Travèt, còsa veul ch'a sia, na racomandassion, eh? Oh, ch'a senta, ch'a insista pì nen, mi i heu nen la costuma ëd risponde ëd nò quandi che peuss fé ëd sì, donque, ch'a më na parla gnanca pì. Ma almeno chila, madama Travèt, una paròla dita da na bela sgnora, dle vòlte a val fin ëd pì che... Mi im mes-cio nen an cole còse lì ëd sicur. Ma dis, Travèt, it vas peui tròp tard stamatin a l'ufissi? I speto mach ch'a stastissa ëd cafè, sas che s'i lo pijo nen a la matin, i stagh peui mal tut ël di. Stamatin peui ancora i son anfreidame come un can. Oh, Travèt, Travèt, ma come Travèt, peuss gnanca stame... E mi i lasso an libertà, eh? Ah, monsù Barbaròta. Cerea, madama, cerea. Cerea. Marianin! Còsa, papà? L'has-to vistì un papé ëd carta rolà ch'a l'era lì ansima? Sì. Ah, meno male. Andoa l'has-to butalo? Mi i heu pa tocalo, i heu lassalo lì. Ma a-i é pì nen. I seu nen còsa dije. I heu vëdulo ch'a sarà n'ora. Monsù, mi scomëtto ch'a l'é Carlin ch'a l'ha pijalo. Përchè, sa përchè Carlin? Përchè? Carlin, beh. Ma còs senti, Farinel? L'has pijalo ti un papé rolà ch'a l'era là ansima? Mi nò, l'hai pijà gnente. Ecco. Dis da bon, eh, t'has nen tocalo? Nò! L'avras almeno vëdulo? Gnanca. Guarda, Carlin. Ma sa, nò, l'é inùtil tormentelo. Oh, sì, quand che cola masnà lì a dì na vrità. Còsa che dije voi? Mi, gnente. A sarìa mej ch'andèissa an cusin-a a fé ij vòstr afé. Sì, signora, vado, vado. Oh, nò, sta brava piantela. Monsù? Monsù. Ch'a guarda un pò s'a fussa nen lòn ch'a serca. Le òche. Oddio, a sarìa bela. L'hai trovalo për tèra, lì. Ah, mè Signor, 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 l'é pròpi lòn, l'é pròpi... Calma, Ignazio! Ma che calma, che calma, i-j heu daje andrinta tuta la neuit për finilo, sì, sì. A l'é un travaj ch'i avìa prometù ëd porté al cap session për stamatin. Am farà perde la gratificassion col disgrassià lì. Che sì, a deuv toché gnente, a deuv toché gnente, se soa mare lo anlevèissa un pò mej. Oh, bravo, bravo, picia contra ëd mi adess. A më smija che mi e masnà i seu come tnije. Sas come tnije, sas come tnije, ti daghe nen àutr che ëd vissi, ëd vissi, ecco lòn che ti daghe, ti moste gnanca ël rispet ch'a deuv avèj për sò pare. Bonànima ëd Margrita, a l'é nen parèj ch'a l'avrìan levame. Bonànima ëd Margrita, verament, a l'han levate quaicòsa ëd fin con cola fija lì, ch'a l'é bon-a niente. Mi sarò bon-a a fé niente, ma i la prego ëd rispeté mia pòvra mare. E senti coma ch'a rispond. E còsa che feve lì, voi? A je dive ch'andèisse an cusin-a. Sì, sì, vado, sgnora. E voi ëdcò, còsa che steve lì piantà, mach a gòde ëd nòstre question e cissé vòstra pari contra ëd mi? Ma mi i l'hai gnanca duverta boca. Ma senti coma ch'a rispond. Gaveve da dnans ai mej euj për pì nen vëdve. Ah, an càusa vòstra a-i é mai la pas an costa ca. Ma mi fas pa niente, dijo pa niente, l'é mi ch'a fas la vita. Sala, piora nen, Marianin, sala, piora nen. Sì, andoma, a van su le làcrime con la smorfiosa. Oh, Rosa, vësto un bossela, për piasì? Monsù Travet, as peul? Ciuto, për carità, ciuto. A l'é la vos dël cap division. Avanti, avanti. Marianin, Marianin, vëssi, vëssi, piora pì nen, su, piora pì nen, piora. Rosa, fa nen la fòla, eh? E anche ti, anche ti, eh? Su, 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 rij, rij. Avanti. Oh, avanti, avanti, ch'a s'acòmoda, comendator. Cerea, madama Travet. Comendator, i ho ben l'onor ëd riverilo. Cerea, Totin-a. Cerea. I avrìa pì nen ch'ël deu trovelo ancora sì chiel, monsù Travet. Sì, a l'é vera, i dovrìa già esse a l'ufissi, ma còs veulo mai, stamatin a l'é rivaje gent che m'han intratnume e peui m'é capitame un maleur. Un maleur? Sì, i heu perdù le carte. Ah, l'é pa niente. Ma l'é pro quaicòsa për mi, verament. Lolì a peul nen interessé ël sor comendator, ma ch'a lo prego, sor comendator, ch'a s'acòmoda. Sì, Rosa, pija ël capel. Marianin, sì, Rosa, e còsa che feve lì, voi? Pijé sta masnà, mnela da là? Mi nò, mi nò, mi resto sì. Oh, va con Brigida. Nò. Sta brava. Brigida at darà quaicòsa ëd bon. Ven, ven, ch'i dago mi ël bòmbo. Damne tanti, neh, bòmbo. Te che dago anche mi n'ochëtta, neh? Ma ch'a s'acòmoda, comendator. Grazie. Ch'a s'acòmoda, sor comendator. E lor? Grazie. Oh, grazie. E l'omin, tòta, ch'i la fase scapé? Ah, a l'ha quaicòsa da fé da là. Ma verament, a-i é pa niente ch'a pressa. It peule fermete sì na minuta, Marianin, s'it veule. Ch'am scusa, madama, s'i son vnula a dësrangé così bonora. Dësrangé? I la prego, comendator, chiel a dësrangia mai. Sì, comendator, ma chiel a dësrangia mai. Oh, ave. Ignazio. Ch'a scusa. I vorìa vnì prima d'andé a l'ufissi, përchè i heu tanto da fé, ch'i sai nen s'i podreu vnì ancora a ca prima dë stasèira. Sì, comendator, che a l'é ëd coj ch'a travajo mot ben, eh? Verament. Anche an cap session, giust ël sò, monsù Travet, as pirà forse la giornà ëd vacansa për festegé an famija la cros ch'a l'ha andaje. A l'ha andaje la cros? Sicura, a l'avìa ancora nen. Fa ben piasì. Chissà che superbia col mincion. I avrìa podùje fé la comission a sò marì, ma anche chiel a vnirà forse pì nen a ca fin a stasèira. Oh, già, sì, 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 l'é vera. A sarà ben difìcil ch'i peussa fé divers. E a sarìa stàit tròp tard për chila a prontesse. Ma còsa ch'a l'é? L'àutr dì, an discorend, chila a m'ha manifestame ch'a l'avrìa faje piasì andé na vòlta al Teatro Regio. Oh. E mi i heu portaje sì na ciav për stasèira. Una ciave ëd lògia? No, al Teatro Regio, noi i soma mai andàit al Teatro Regio, e ancora an lògia. Pì che s'a al Gerbin o al Rossini, quàich vòlta an galerìa da... I la ringrassio tanto, comendator, përchè a l'é dasse tanta pen-a, i la ringrassio tanto, i son ben riconossenta. Sì, comendator, noi i soma ben riconossent. Eco sì la ciav. Grazie. A l'é al ters rang. Oh. Ui, un baris. Ma verament, mi i heu sentù dì che al Teatro Regio s'andasìa un lusso. Ma sai mi coma ch'as fa. Ma l'é che... Ma l'é che niente. S'am përmet, i vnireu magara a pijela. Oh, am farà n'onor. Sì, comendator, chiel naturalment am fa n'onor. E la tòta, i spero ch'a vnirà 'dcò chila. E mi la ringrassio, ma se passe... Ah, chila lì a-j pias pa ël teatro. Sì, sì ch'am pias ël teatro. No, a l'é che Marianin forse a l'ha gnun-e toilette e veste adate, ecco. Ma no, a n'ha pro ëd veste, a n'ha tròpe, tante. Donque, i spero ch'a tnirà companìa a madama. Certo, ma mi farai lòn ch'a veul papà. Për mi, s'a l'ha na vesta adata, ch'a ven-a pura. Gnòch e gnòch. Donque, i soma intèis. E adess andoma a l'ufissi. Ah, sì, i soma già an ritard. Speroma mach ch'i riva a temp prima ch'a l'abio ritirà ël lìber për scrivse. Travet, Travet. Ah, sor comendator. S'a l'avèissa la bontà d'acordeme ancora un moment, i avrìa bzògn ëd parleje. I son ai sò órdin, madama. Ma còsa l'é che it veule dì? Veuj parlé dla toa gratificassion. Ah, andasend da l'ufissi, passa da la mia sartòira a dije ch'a ven-a sì pì con pressa, e peui dal coiffeur a dije ch'a ven-a sì a pentneme a 5 ore stasèira. Un a sta pòrta ëd pò, l'àutra pòrta. Ma Ignazio. Va ben, va ben, ch'i corereu. Comendator, mi i heu ben l'onor ëd riverila. Prosperità. Grassie. Cerea, papà. Ciao. Marianin, va guarda ël cit. Sì. Cerea. Cerea. Madama, an còsa i peuss nen esse ùtil? Ch'a scusa se i abuso ëd soa bontà, ma chiel a l'é n'antica conossensa. I peuss quasi dì n'antica amisa ëd mia famija. Ch'a lo dija pura, a l'é parèj. I l'hai sempre conossulo generos. I la prego, i vorìa ben podeje dimostré mia amicissia. Ah, chiel a-i é gnente ëd pì fàcil. E coma? A sa che mè marì a speta na promossion e i l'han già prometuje varie vòlte na gratificassion. Fraveta a l'é nen n'àquila, i lo seu ben, ma, ansoma, a l'é peui nen na bestia ëd pianta. E son sicura che tra j'impiegati a-i na j'é ëd coj ch'a lo son ëd pì. Oh sì, sò marì a l'é un bon impiegat, a-i é pa nen a dì. Epura, fin adess i l'han sempre faje ëd tòrt e fàjne passé davanti d'àutri ch'a valìo meno ëd chiel. Madama, cole còse lì a bsògna vëdje da davzin për podeje giudiché. Che col bon òm lì a l'ha mai avù gnun-a racomandassion, a l'ha mai savù butesse an evidensa. A l'é nen adolator né ciarlatan, come fé andé anans. Ma adess chiel, comendator, a sarà la nòstra providensa. E am farà la carità ëd protegglo. I seu che tanto la promossion come la gratificassion a dipend da chiel, a fila dì. Da mi, da mi, mach fin a na certa mira. I vorìa ben ch'a fussa vera, ma mia bon-a volontà a basta nen. Sò marì a l'ha ëd coj ch'a-j fan la guèra. E bele sò ch'a obsession. Oh. I lo dij a chila, madama, ma im arcomando ch'a sia coma se i avèissa dije gnente. Beh, sté tranquil. E beh, sò ch'a obsession a l'é ël prim a feje contra. Col birbant. Ciuto, për carità. Elo përmess? Ch'a scuso! Oh, sor comendator, oh, ecelensa, che boneur për mi trovelo chiel ambelessì. Përchè? Elo ch'a veul quaicòsa da mi? Mi vorèj, ma còsa dislo? Mi desidererìa, i suplicrìa, s'a l'avèissa la bontà ëd deme 2 minute d'udiensa. Le udiense i daga a l'ufissi. Sì, ma l'ufissi a l'é sempre tant ocupà. Mi i lasso an libertà. I assicuro, madama, ch'i fareu tut lòn ch'i podreu. E mi i sareu ben riconossenta. Stasèira i passereu peui a pijela a 7 ore. I sarai pronta për col'ora. Donca, còsa ch'a-i é? I lo scoto, ma ch'a fassa prest, eh? Sisgnor, chiel, comendator, a l'avrà vist na mia sùplica, nò? Mi i l'hai vist gnente. Oh, ma la vedrà, përchè a m'han crampà ëd fejla passé an soe man. I ciamo d'intré ant sò ufissi. Ah, veul esse impiegat? Sì. Ël govern për lòn a deu deje un pòst. Ma i lo l'ha dà a tanti. A l'ha chërsù le piante a tuti ij ministeri. Salo nen, salo nen che për ògni pòst ch'as fassa a-i é 1000 domande? Sì, ma fra coj 1000 a-i na j'é un ch'a riess. E se mi podèissa, con la soa protession, i desidererìa esse mi col... Chiel, ecelensa? Mi son nen ecelensa. Chiel, comendator, a lo sa che mi son un brao fieul, nò? Mi sai gnente. Ma sì, stago sì an costa ca, pròpi dzora ëd chiel, us a us con Casa Travet, e a peul conòsse che condòta regolar che mi ten. I é dàuv da fé che tenì da ment la soa condòta. Ma i lo assicuro mi! I vedreu soa sùplica, i esaminereu ij sò drit e guardereu lòn ch'as deu fesse. M'arcomando, sor comendator, i assicuro che mè zelo, la mia riconossensa, chiel, comendator, a l'avrà an mi l'impiegato model. Cerea. Cerea. Còsa ch'a l'ha, Tòta? A l'ha le làcrime a j'euj? Gnente, gnente. Ah, lo indvin-o pro mi. A sarà madama ch'a l'ha piantaje quàich nojosà dle sòlite. Mia cara Tòta, s'a sagrin-a parèj a tute le malignità ch'a-j fa madama, a l'ha da pioré da n'alba a n'àutra. Le còse a van pa pià da për parèj. E ch'a guarda mi. Veula giughé che mi son capace ëd dije na còsa ch'a la consola tuta? Ti? E còsa it l'has-to da dime? I heu na commission da feje. E da part ëd chi? Da part ëd Monsù Giacattè. Ma s'a l'é vnù sì chiel stamatin a parleje a papà? E ben, a smija che adess a l'é pì nen a sò pare ch'a veul parleje, ma a chila. Monsù Giacattè a m'ha dime ch'i parlèissa, ma nen për chiel, për n'àutra përson-a. Për n'àutra përson-a? Për sor Paulin, sò sòcio. Chila a lo conòss ben, sor Paulin? Sì, cioè, ëd vista. E ben, stamatin, mentre ch'i vnisìa a ca da an piassa, i son passà dnans a la botega... Ëd Paulin? Ëd Paulin, sisgnor. Monsù Giacattè a l'era lì sla pòrta, con le man an sacòcia, a guardìa Fiuché ch'as dandinava an subiand second sò sòlit. «Ehi, bela fija», a m'ha dime, «voi dovrìe giuteme a rangé n'afé. I farìe na òpera bon-a, i guadagnerìe...» Mia bon-a grassia. I son ficame ant ij còrn ëd marieme e Paulin. Marielo? E con chi? Andvin-la nen? Nò. A sta nen lontan da sì, a l'é tìmida, virtuosa, modesta e as ciama... As ciama? As ciama... Marianin. Brava. E për lòn lì a bsognerìa che lor doi as parlèisso. Mi e Paulin? Për l'apont. Oh, ma mi m'ancaleurò mai. Ma la mangerà pa, nò. Col fieuj a l'é ancora pì tìmid che chila. E për lòn a m'ha ciamame come fì. E mi i j'heu dije che pen-a madama a fussa surtìa, as n'andèissa dzora con sor Paulin. E ti it l'has dije lòn? Sisgnor. E it l'has fàit ben mal. Lolì, it lo dijo ciàir, am pias gnente dël tut. E ch'a t'ariva mai pì. Ah, ch'a sagrin-a nen. I son mi, a-i é monsù Giachëtta, che mal veula ch'a-i sia? E marcia, smija 'd tiré n'aso, avanti. M'ancalo nen. Cerea, tòta Marianin. Cerea. Saluta, Pan Bianch. Cerea, tòta. Tòta, i presento sì mè sòcio Paulin. A lo conòss, vero? Sì, cioè, a më smija. Ecco, sa, a l'é mè fiòs, mi i fas da pare, da mare, i veuj tant bin. E chiel, sto fiolòt, për chila a l'ha tanta stima, a l'ha tanto desiderio, a l'ha, ma parla anche ti, devo dì tut mi, andoma? Sì, sì, lòn ch'a dis Giachëtta, tòta, ch'a chërda. Ecco. Oh, ma sgnor, i prego, ch'a s'acòmoda. Sì, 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 sète davzin. Ma grazie, ch'a s'acòmoda davzin, tòta. Tant a va frèid, sì, avanti, parla, dis quaicòsa. Tòta, nojàutri soma vnù a disturbela. Ah, ma còsa dislo? Ma vëdla, a l'é da un pess ch'i desiderava. Avanti, e ancheuj, dai, sì. Ancheuj a fa frèid. A l'é gelaje n'aso. Sì, sgnor, stamatin ij véder a j'ero giassà. Oh, am feve mnì la giaunissa. Monsù, ch'a guarda che mi l'hai dije tut, neh, che chiel a l'avìa firmame tut, pròpi. Adess parlo mi. Ch'a senta, tòta Marianin, chiel sì a veul bin, a veul sposelo. Giachëtta. Ti rompe nen ij chitarin, se chila a dis ëd sì, i rangio tut mi. Mi farò lòn ch'a veul papà. Ah, va ben, ma se sò pare a l'é n'aso ch'a veul nen... Scusa. Giachëtta. I vorìa dì, anfin, chiel sì a l'é un brau fieul, a-j veul un bin ëd l'ànima. Oh, sì. Oh, guarda, a l'é scautasse, oh, sì. Giachëtta. Ti parla, sì, l'hai capì. I veule sté soj, parleve da soj. Bela fija, vnì con mi che devo dive quaicòsa, sì, dai. Brigida, speta un àtim. Còsa a fan sti sgnor a mia ca? E i lo spiego mi, madamin. Marianin e Paulin a stan bin quand a son davzin. Ma còsa veulo conteme? Bela manera ëd regolesse ch'a l'é costa. Mama, ma... Ma bela condòta ch'a la ten sta fija. Mama, silensio. Madama, silensio! I informerò mè marì dle bele còse ch'a sucedo an nòstra assensa. Na fija ch'a smija na cosantetta vërgògna. I hai sempre dilo ch'a l'era na mognacoacia e i ancaleve ancora a lasseve vëdde. Ma ch'a la maltrata nen, pòvra fija. An vòstra stansa e buteve a travajé. Ma tòta Marianin a j'intra për gnente. E chiel ch'a fassa piasì, a fie la pòrta e andé a soa ca. Ah, sì, sgnora, ma prima. Mi më stupisso ben a chiel, n'òm ch'a dovrìa avèj un pò ëd giudissi, ch'a fassa còse parèj. Ch'a senta, madama. I veuj sente gnente. Ven, ven, Giachëtta, andoma via. E va ben, i n'andrai, ma ci rivedremo. Oh se ci rivedremo, oh sì. Andoma. Monsù Giachëtta. E voi, guai s'i lasse ancora intré cola gent lì, eh? Madama, adess i conto come ch'a l'é andàita. I veuj gnanca sente le vòstre busìe. Busìe, busìe. As capiss ch'a sa lassa nen difende la gent, a l'avrà sempre rason chila. Insolenta, impertinenta, sfacià! Voi feve pì nen për mia ca. A l'é vòstra ca, madama, ch'a fa pì nen për mi. E i v'n'andareve, e presto ancora. Ch'am pago lòn ch'am dev, ch'am dago ij mè dì, e mi m'na vado dal moment. I pagherò, i pagherò, e che sia finìa a la bon-a vòlta! Am manda via, eh? Va giusta ben. I l'hai pì gnun-e gene da pieme stasèira. Ehi, dai un pò sì lì. I son ancora lìber. Oh, sì, meno mal. I l'avìa paura ëd arivé an temp për scrivme. Ah, ël cap session a l'é così pedant e mi manderìa a chiel a fesse scrive. Ah, l'ufissi, l'é na piaga sociala, a vnì sì a petrifichesse tut l'ann për 2 miseràbil 1000 lire. As-to veuja ëd travajé, ti? Mi? E ti? Puf. Còsa a-i era ëd neuv sël giornal dë stamatin? Gnente. I lesìa j'anunsi. La part pì amusanta. As-to na sigarëtta da deme? Sì. Dai. Grassie. E ël giornal a dis che ël Teatro Regio a val gnente. A l'ha pa tort. Ti i ses già staje? Oh, mi nò. A la sèira andoma sempre a na partìa a fé un pàira ëd bote a taròch. Mi i son aboname, ma pa për lë spetàcol. Nò, a-i é na balarinòta lì dla scòla che mi protegio con j'aplàusi. At costa nen motobin, eh? Oh, i hai già regalaje un sonèt che l'hai fàit mi e doi pachèt ëd caramele. E chila? E chila? Ciutòst, scandalisoma nen Monsù Travers. Ah, për adess la gravità ëd Monsù Travers a peul nen esse compromessa. Eh? A l'é ancora nen vnù. Còsa? A l'é ancora nen vnù? A st'ora sì, Monsù Travers Ël model a desatussa. Possìbil? Oh, pròpi. A bsògna ch'a sia capitaje quaicòsa ëd serio. I ho paura ch'a l'abia avù n'assident. Còsa fomne belessì? Già la sigala an boca. Sgnori, as ven pa a l'ufissi dirì a parfumé? Nò, sgnor, a l'é che l'avìa tant mal ai dent e son fermame sì un moment. E mi i j'era vnù për parleje a Monsù Travet, e lo spetava. Lo spetava? Ma come? E-lo fòrse ch'a l'é ancora nen vnù? I l'hai ancora nen vëdulo. Ch'o speto? A-i é ancora nen, gnanca sò capel. Ma sossì a l'é inaudito. A l'é d'una negligensa, dirìa, un pò tròpa. A passa già d'un quart d'ora al màssim dla toleransa. Ch'a fasa ël piasì, Monsù Moton, ch'an ciama l'ussié. Sùbit, sor cavajer. Gioan? Sì, sgnor. Gioan, pija ël lìber e portelo sùbit da là, an mia stansa. Coj ch'a-i son, a-i son, e dirìa, e coj ch'a-i son nen, a-i son nen. Sgnori, i é portaje ël travaj. Chiel, Monsù Rusca? Ch'am pardon-a, ch'a përmëtta, sor cavajer, che prima ëd parlé dle còse nojose, parlo dle còse bele, cole ch'a fan piasì. Eh? Mi i heu ancora da ralegreme con chiel për la cros ch'a l'han daje. Oh, pa gnente, pa gnente. Còsa dislo? Ma l'é sicura che chiel as mérita motobin ëd pì. Oh, certo! E cola lì a l'é un-a dle pòche cros ch'a sio stàite bin dàite. Sì, Soa Ecelensa s'é degnasse da gradime dèbol servissi. A më stava una marca ch'a m'ha pròpi, dirìa, come ch'as dirìa? Comovume. Giusta, comovume, përchè a l'é vnù spontaneo. Lora, sas ben, a-i n'é tanti ch'a la ciamo. Mi, Dio guarda, i é pa ciamala, neh? Ansi, mi i pensava gnanca. Oh, i pensavo ben tuti për chiel. Tut ël mond as disìa: "Com'é-lo ch'a l'ha ancora nen daje la cros? Com'é-lo?" Ma dabon? Oh, sicura, sor cavajer. E an tut l'ufissi a l'ha fàit un piaseiron. Tanto che mi, interpretand la volontà general, i heu dovert na sotoscrission për presenteje, nojàutri, sò felici sobordinà, una cros, an atestat ëd nòstra stima e ëd nòstra afession. A l'ha fàit lòn, chiel. Sì, sgnor, sor cavajer. E mi i son sotoscrivume bele për ël prim, sor cavajer. Sgnori mè cari, lor lòn ch'a l'han fàit, ah, i assicuro mi che mi peuss nen esprimje mia, ah, ma m'n'arcordrai, neh? Oh, a vëdran se m'n'arcordrai. Antant, l'avìa portaje sì ël travaj për ancheuj, l'avìa segnaje tut sossì, ma i penso ch'a l'é un pò tròp, lor a son giovo, e sai ben mi lòn ch'a l'é, lor a l'han ël sangh ch'a bogia, i dirìa. E ben, ch'a pija ste doi pràtiche, Monsù Rusca, e chiel, Monsù Moton, ste doi àutre pràtiche, con doi létere a prun as na gavo, e ël rest i lo doma là a Monsù Travet. Quand ch'a ven-a, Monsù Travet, ch'am lo mando sùbit da là. Sì, sgnor, sor cavajer. I mancroma nen, sor cavajer. Cavajer. Oh Dio, oh Dio, come i son cors. I son tut an acqua. E sì ch'a fa frèid. Ah, a l'é sì, Monsù Travet. Sarèa? I riverisso. A l'é vnù un pòch tard ancheuj. Eh sì, i heu avù da fé, mia fomna a l'ha dame don tre comission. I heu dovù core për tut Turin con la fiòca sle spale. I heu la schin-a bagnà e ij pé mars. Oh, Signor. Oh, mi. E ël lìber për scrivse? E ël capsession a l'ha falo ritiré. Oh, Signor, Signor. I pensava ëd rivé a temp. Monsù Travet, finalment a l'é vnù. Monsù. A sa che chiel a l'é un pò ëd temp ch'a negligenta, i dirìa, ij sò dover? Ma am smija... A chiel a deuv nen smije gnente, ch'a lassa parlé ij sò superior. Ma, monsù... Mentre ch'as aspira a dle promossion, mentre che benignamente as pensava chiel për ëd favor, i dirìa, ecessionaj, chiel con soa condòta as na dimostra incompetent. Ma... Nò, sgnor, basta parèj, chiel ancheuj a conta come assente. Passiensa. Monsù Travet. Sì, monsù? Ma s'a stërnivlo parèj davanti a mi sensa dì gnente? I sai pa, i son freidame stamatin. Còsa i dovìa dì? As dis perlomeno pardon. Ah, ecco, i lo savìa nen. Pardon. Ah, ch'an daga sì col stat. Col stat? Sì, e lo ciòrn col stat. A l'avìa ben prometume ëd femlo për stamatin, nò? Sì, a l'é mach che... A l'é mach che? E-lo fòrse che l'avrìa nen falo? Nò, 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 nò. I son stàit levà fin-a a mesbòta staneuit për finilo. A l'ha fàit tanto ben, donque ch'am lo daga sì. A l'é che mi i heu na benedeta masnà ch'a toca tut, toca tut. E con lòn? A l'ha trovà col papero là, a l'ha fane dle òche. Còsa ch'a l'é ch'a l'ha fane? Dle òche. Oh, e saben ch'am face... Ma a son stòrie da mime conté a mi, cole lì. Ma ch'a staga un pò ciuto. Sòn a veul dì che chiel a l'ha nen fàit il suo dovere. Monsù, ah, ma va tut ben, salo? Oh, se va bene. E savrei mi come regoleme. Basta parèj adess, ch'a vada sùbit a sò cancel e ch'a më sbriga pì che an pressa col pòch ëd travaj che l'hai daje. Sì, sì. Ah, mentre che soma sì, ancheuj a vnirà un neuv impiegato, l'hai destinalo a sta stansa co la scrivanìa, e lo buto sota soa sorvegliansa. A intra come aspirante al volontariato. A l'é un giovnòt ch'a më sta a më racomandà, e chiel a usrà di riguard. I mancro nen, monsù. Pardon. Ah. Cavajer. Andoma a travajé, va. Ciao, Barbarò! Elo sì, monsù Travet? Ah, sì, sì, a l'é lì andrinta ch'a travaja. Còsa veusto da monsù Travet? Oh, che curios! Oh, sarà un segret. Va ben, va ben, lo diso sùbit, va. Tant lo seve che mi son bon a ten-e gnente ant ël gossé. I veuj feme 'dcò mi impiegato regio. Oh, da bon? Oh, già, a l'é pròpi për lòn ch'i son vnù a parlé con monsù Travet. Sì drinta, monsù Travet a-j dà tanto da ment come ël can ëd l'invàlid. Ah, bon-a gent, bon-a gent, ma come ch'i seve andaré? Come andaré? A sarà stàit parèj come ch'i dìa vojàutri, fin adess. Ma da adess anans a sarà tut divers, e lo diso mi. Monsù Travet a diventerà un òm important. A andarà anans chiel e a farà andé anans tuti coj ch'a l'avrà sota la soa protession. Oh, n'àutra! Oh, già! Seugniti! Ma se mach un moment fa ël cap session a l'ha daje un tòch ëd savon! Ël cap session? Mi m'na rijo dël cap session. Monsù Travet a l'ha ant la man un përsonagi mot ben pì gròss che ël cap session. E chi? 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 Ël cap division. Ël comendator? Giusta. Possìbil, già. Capisso adess përchè ch'a l'ha avù ël coragi ëd rifiudesse ëd sotoscrive për la crus dël cap session. Ah, l'é sicura che se monsù Travet a l'avrà un pò d'influensa, as na servirà për vendichesse dël cap session. E a farà ben. E a n'avrà d'influensa, a n'avrà nen mach pòca, e lo diso mi. Ma come? Për che rason? Për che rason? Na rason a-i deuv esse. Ma certo che na rason a-i é. E ti it la sas? E già che mi la sai. E ti, sèt-la brav, ti. E quala ch'a l'é? Ah, un moment, un moment. Ah, ël cap division a sta Fughin ant l'istessa ca ëd monsù Travet. E monsù Travet a l'ha na bela fomna. E brusé! E ël comendator. Brusà! Oh! Ma mi casco da le nìvole. E ël comendator, un òm così serio. A va sovens a feje vìsita. Oh, stamatin mi son intrà a ca monsù Travet, nò? E l'hai trovà ël comendator sol con madama. A l'avìo na certa aria tuti e doi che... Stasèira, stasèira la men al Teatro Regio. Ah, sì? Ah, sì? Cito, a l'é sì bele chiel. Còsa fèine sì, lò, sgnori? Ma smija ch'a sarìa temp ch'a fussa sto travaj. Ch'a scusa, a j'era sì sta sgnora. Torna chiel. Sì, sgnor. La scritura a dis ch'a venta tambussé përchè ch'am deurbo e mi tambusso. I son giust vnùme sota j'euj stamatin soe carte. I esaminerò. Grassie, comendator. Ah, comendator, a lo sa che mi son un bravo fieul. Comendator! La riverisso. Cerea, cavajer. I andassìa giust a trovelo, chiel. Che degnassion, a l'ha da bzògn ëd mi, ch'a comanda. I veuj parleje dle promossion e dle gratificassion. A l'ha già fòrse esaminà le propòste che i heu trasmetuje mach adess? Sì, sgnor. I son stupime ch'a l'abia nen tenù cont ëd na racomandassion ch'i avìa faje. Ma còsa mai? Col pòver Travet a l'ha dësmentiamlo ëd pianta? Nò, sgnor, i heu pa dësmentialo. I heu lassalo andaré apòsta, i dirìa. Përchè? Ah, përchè son gnente dal tut content ëd chiel. A l'é da un pòch ëd temp ch'a l'é d'una negligensa. Stamatin a devìa porteme në stat che mi l'avìa racomandaje, i dirìa, vivamente. A l'ha portame gnente. E oltre ëd lòn a l'é vnù da l'ufissi tard come tut. Dla tardansa a-i na daga gnun-e colpe. A l'é an càusa mia ch'a l'ha tardà, e i lo prego ëd considerelo coma vnù a temp. Oh, se chiel a lo comanda. Nosgnor, i lo comando nen, i lo prego. Va ben, ma ch'a pensa che j'ingiustissie a fan cativo efet. Sisgnor ch'i penso. A l'é për lòn ch'i chërdo ch'a l'é temp ëd rende giustissia a col brav òm che fin adess a l'é stàit dësconossù. Ma come, comendator? Bele chiel, cavajer. A s'é lassasse ingané da n'antipatìa, da ëd fàusse relassion. Nò, comendator, mi j'assicuro. Mi 'dcò, mi 'dcò, sul prinsipi i avìa pòca stima ëd col impiegat, ma peui i é avù ocasion ëd conòsslo pì da davzin e i é vist ch'a l'é un galantòm pien ëd bon-a volontà e ch'a manca nen ëd savèj sò afé. I é vist sò stat ëd servissi, sò travaj, e i é vist ch'a l'ha 32 ani d'impiegh e ch'a l'han già fàjne passé dnans ingiustament pì ëd 10. E col bonòm a travaja sempre, as lamenta mai. E ij doi ters dj'afé ëd soa session a son spedì da chiel. Ma lolì... A më smija donque ch'a sia degn d'esse propòst a la promossion ch'a-j ven e për na gratificassion. Ah, come ch'a veul chiel, come ch'a comanda. Ma a vëdla ël diav lì che a col pòst lì ch'a-j vnirìa, a-i é già prepòst un àutr, ël segretari general a l'ha già quasi daje soa paròla. E quant a le gratificassion, a vëdla, comendator, a-i é pòch fondo disponìbil, e gavèjla a rusca e a moton a sarìa come dì feje a coj bravi fieuj un tòrt manifest. Còsa, coj doi fagnan? Ch'a fan nen àutr che fumé e scaldesse tacà a la stua. Nò, nò, cavajer, ch'a-j chërda, a l'é mej ch'i rangioloma, eh? E i ciam pardon, a-i é da d'là la fomna ëd monsù Travèt. Fela vnì anans. Sùbit. Donque, cavajer, i soma intès. Comendator, a-i sarìa la manera d'arangé tut. A-i é un pòst an Sicilia. As podrìa nominesse monsù Travèt. Ah, bel avantage ch'a-j farìa. Un pòver pare ëd famija mandelo fin-a lagiù. Nò, nò, cavajer, ch'a-j pensa, ch'a troverà quaicòsa ëd mej. Comendator. Ch'a ven-a pura. Ah, sor comendator. Ch'a s'acòmoda vzin al feu. A fa un tempàs stamatin. Grassie. Oh, verament, un pò ëd feu a fa nen dëspiasì, eh? Comendator, ciam pardon. Comandlo pì gnente da mi? Nosgnor, ch'a vada pura. I son sì për dije doe paròle a mè òmo. A l'é rivà giust a temp. I son anteressame ëd sò afé e i é ëd bon-e speranse da deje. Për la promossion ëd Travèt? Sisgnora. Oh, i lo ringrassio tant, chiel a l'é nòst benefator. I peuss-ne già dije quaicòsa a mè marì? Nò, a l'é mej ch'a-j dija gnente. Chiel lì a l'é tant bon òm ch'a l'é capace d'andela a blateré. E pì la còsa a sta segreta, pì a l'é fàcil ch'a riessa. I faré coma ch'a dis. Travèt a l'é lì an sò cancel ch'a travaja. Adess i lo ciamo. Monsù Travèt. Comendator? A-i é soa sgnora ch'a veul parleje. Sùbit. Cerea, madama, a vëdla stasèira. Ah, sisgnor, i é ben l'onor ëd rivedlo. Ah, sësto ti? Còs a-i é ëd neuv? A-i é ch'i é dabzògn ëd sòld. Sòld, e për còsa fene? A manca tante còse për stasèira. A-i é gnun-a coafura. A-i é dabzògn dij guant, na vantain-a. Ma seta 'd nasa, ëd vantain-e? Oh, sì, ëd bej strass, dovrìa anca lemne d'andé con lolì. Sgnora, a l'é che mi i é gnanca pì un sentésim. Ma possìbil? Ma sì, sì. I avìa 4 lire sët dë sòld, ma piami a na minuta fa ambelessì për na sotoscrission. Ansi, i deuvo ancor fin-a 4 sòld a un. Ma ses pròpi un farfo, ti. Ma i é nen podù fé divers, as tratava dël ritrat dël ministro. Ansi, i é fin-a fàit cativa figura ansema a n'àutr. Tant là, a l'avrìa nen bastà. Ah nò? Përchè, i valo mòt ben? Beh, la coafura, butoma ch'i la paga nen sùbit, ma a l'é ij guant, 50 sòld ij mè e 35 ij tò. Ma a fa pròpi dabzògn ch'i abia 'dcò mi ij guant? Ma sicura! E ben, a fan 4 lire e 5 sòld. E ben, 5 lire e na vantain-a. E peui la vitura. Ma come, anche la vitura? Ma vorìsto andé a pé për la fiòca? Lontan come ch'i soma dal teatro. Cerea. La sitadin-a andé e vnì a son 2 lire e peui nen scù për ij biet d'entrada. Misericòrdia, che divertiment car. Senta un pò. Sent, se i andèisso nen, eh? Oh, bravo ti, bela figura. Còsa veusto dije al comendator? Ch'i-j andoma nen përchè ch'i soma spiantadon, ch'i l'oma gnanca un sòld. Ma andoa vado a stampeje tuti coj sòld, mi? Ma a-i é pro la manera. Sì, a-i é pro, a-i é pro, quala? L'has toa mostra d'òr. Mia mostra? I podoma gagela. Tant a l'é na baraca ch'a va mai ben. Rosa, ma ti 'm ciame un gròss sacrifissi, mi. Sta mostra sì a l'é l'ùnica còsa ch'am resta ëd mè pare, mi. Quandi la ten-o an man, quandi la guardo, më smija ancora ëd vëdlo chiel come ch'a l'era ant ij sò ùltimi temp. Më smija fin ancora ëd vëdlo soride, mi. Rosa, mi, distacheme da sta mostra a l'é un gròss dëspiasì për mi. Ma a l'é mach për un pò ëd temp. Nò, nò, nò. Ij primi dné ch'i abio, i andoma a dësgagela sùbit, eh? Eh, sì. Na ròba ch'a pija la stra dël Mont Pietà a sa pì nen trova ij col ëd torné a ca. Ma i l'oma gnun-e àutre manere ëd fé bela figura, eh? Veusto lassé fé cativa figura a toa fomna? Fela ti, eh? Travet. Passiensa. Senta un pò, ma a-i sarìa gnente d'àutr da angagé al pòst? Ma nò, a-i é ël mè brassalèt, ma bzògna che lu buta stasera, eh. Dai, dai, pija, pòrtla via, ch'i la vëdda pì nen, se nò am manca ël coragi. Sa grinte nen, prest j'afé a andran mej. Soma ben ancaminà. Ël comendator a fa un grand onor a mnene ansema a chiel a teatro, ma savèissa lòn ch'a costa. Lamente nen, prest it benediràs l'ora e ël moment che ël comendator a l'ha butà ij pé an nòstra ca. Còs veusto dì? Gnente, gnente, i peuss ancora nen parlé, ma it ripeto ch'it sagrin-e nen, che da sì a quàich di it avràs un gran piasiron. Mi i coro al Mont ëd Pietà, eh? Ciao! Chissà còsa ch'a s'antend chila lì. Boh. Certo che, come ch'i soma ancaminà, i sai pròpe nen che piasì ch'i deuva speteme. Mi sai pa, sai pa. Ma con cola mostra, më smija ch'a sio andasne mie speranse, mè coragi, con tut mè travaj, ch'i abia da chërpé miseràbil parèj. E Giachëtta, Giachëtta, chiel sì ch'a së fasse sgnor. Miràcol, l'avìa nen tòrt stamatin, quand am disìa tute cole còse. Mò, andoma a travajé, va. Për ancheuj i son pì nen për gnun. I lo riverisso, sor cavajer. Ah, a l'é chiel. I son vnù, sicom a l'han avù la bontà d'amutme, e chiel a l'é mè cap, e ancheuj i ancomenso, e son vnù me presenté. A l'é vnù un pò tard, salo. Më racomando che për l'avnì a sia più esatto all'orario. A lo capì? Sì, sgnor, ch'a scusa, ma ancheuj i curbìa. Basta parèj. I destinalo sì a sta stansia e a sarà più direttamente, dirìa, sota l'impiegato che adess i vado a presenteje. Ch'a dìa chiel ch'a ven-a un pò sì un moment. Sì, monsù. Paulin. Monsù Travet. Ah, as conòsslo lor? Sì, sgnor. Da un pess. E a l'avìa pa dime gnente, chiel? Ma verament, mi i savìa nen ch'a fussa cost col giovnòt dël qual chiel a l'avìa parlame. S'as conòsso tant o mej, chiel a-j darà travaj e a më rendrà cont a mi. Sì, sgnor. Ah, vist che soma sì, i heu giusta doi àutre parolin-e da dije mi a chiel. I son sì ai sò órdin, monsù. Mi lo dubitava già che chiel a fussa un ëd coj ch'a agisso sot'acqua, un ëd coj ch'a serco d'arivé për l'intrigh. Ma... Silensio, mi, monsù? Lolì a veul forse andeje ben për un-a vòlta. Ma i heu l'onor d'assicuré che sota ëd mi cole arti lì a riussisso nen a la longa. No, ma che... Ch'a lassa che parla mi adess. Chiel forse a l'ha trovà dë racomandassion pì an àut, no, ma e a serca ëd fela an barba ai sò superiori, ma dirìa pì immediati. Ma che... Basta parèj, a mi ch'as n'arcòrda ben, ch'am la fa nen. No, ma che... No, no, ch'am la fa nen. Mi capisso pì gnente, ancheuj l'é pròpi ël di che tut a va stòrt. Coma? A l'é parèj ch'a trato belessì? Ma për boneur, son pa tuti parèj, sa. Col lì a l'é na bestiassa. Ch'i son lassame scapé, ch'a vada pa a dì con gnun che i heu parlà parèj dal cap session, sa. A l'é così vendicativ chiel lì, savèissa. Mi a më smija che se quaidun am tratèissa an cola manera, ah, mi am calerìa nen sicur a rispondje, ma i pierìa mè capel e im n'andarìa via. Chiel ch'a l'é sgnor. Ma ch'i deuv vive sossì. Ah, donca, se fussa sgnor a lassarìa lì? Mi? Ma mi nò, mi, ma còsa am fa dì? Ma fa dì certe còse, chiel. Se mi pijo sta cariera, chiel a lo sa ël motiv. Adess ch'i son impiegato regio parèj chiel, a më rifiuterà ancora la man ëd soa tòta? Va bè, dlolì i oma peui temp a parlene, i na parleroma peui, eh? Oh, Paulin! Ma it ses ëdcò ti sì? I son 'dcò mi impiegato. Ël cap session a m'ha aplicame sì a Monsù Travèt. Oh, ciamesse bin fortunà, Monsù Travèt a l'é ël mej impiegato ch'i abio an sto ministeri. Oh, còsa it disto? A l'é ël mej ëd tuti ij ministeri, ël pì gentil. Ah, sicur, sicur, sota chiel a mancherà nen fé na bela riussìa. Na bela riussìa. Ah, sgnori, lor a son tròp bon, lor am confond. Ma nò, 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 i rendoma giustissia, nen d'àutr, sa che mi i heu sempre avù tanta stima për chiel. E mi 'dcò, ansi, se podèissa esse ùtil an quàiche còsa, se podèissa giutelo an quàiche manera, chiel ch'a l'é sempre tant carià da fé, i lo prego ëd comandeme sensa gen. E mi 'dcò, mi 'dcò, mi 'dcò, i desidero gnente d'àutr che esse mess indrinta e aplicà a Monsù Travèt. Ah, Monsù Barbaròt. Chiel a sarà vnù për informesse ëd cola sùplica. Oh, sgnor. Mi i heu ancora nen avù temp, ma i spero d'ocupeme ant ël dòp-mesdì, magari pì tard. Grassie, grassie. Ma ch'as disturba nen për mi, i veuj mach ch'am dësmentia nen ëd pianta, ecco. Ah, Monsù Travèt, Monsù Travèt, adess che chiel a l'ha d'influensa, as dësmentiarà nen ëd coj ch'a son sempre staje tant afissionà. M'arcomando. M'arcomando. Influensa, mi? Sì. Ma còsa disto? M'arcomando 'dcò mi a chiel. Se i ven l'ocasion a buté na bon-a paròla an mè favor, ch'a fasa ël piasì. Ch'a fasa ël piasì. Sì, ma còsa disto? Ma con chi veulo mai che mi buta na bon-a paròla? Nò, ma ch'a fingia nen con nojàutri, i soma pa invidios, nò. Ansi, mi im ralegro con chiel. Oh, anche mi. Ëdcò mi, ëdcò mi im ralegro, ëdcò mi. E anche mi, vorrìa. Nò, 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 un moment, sì, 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 quaicòsa, lor, sì, a san quaicòsa ch'am riguarda, lor, sì, quaicòsa ëd neuv për... Ecco, a l'é lolì che mia fomna a l'ha dime cole certe paròle. Ah, soa sgnora a l'ha dije. Sì, a l'ha dime che prest i avrìa benedit ël di che ël comendator a l'ha butà ij pé a ca nòstra. Ch'a benedissa, ch'a benedissa pura. Ch'a benedissa. Epura i son sì che i seu nen come... Ma, moment che i seu, moment. A l'é mia promossion. Mia promossion ch'a l'é rivà. A l'é lòn, eh? A l'é lòn. Alora lo san ch'am lo dijo, sgnori, ch'am lo dijo, sgnori, a l'é lòn. Soa promossion a podrà nen manché. La promossion é d'àut. É d'àut. Che Nosgnor a-j daga da ment, mi i ringrassio, i ringrassio pròpi tant, grassie. Oh, son tòst an dësora, mi i heu na përson-a ch'a m'aspeta, ël cap session a dame licensa ëd seurti për ël prim. Monsù Travèt? Grassie, grassie, monsù. Speta che ven-o ëdcò mi. Grassie, grassie tant, grassie, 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 che chiel, grassie, grassie, grassie. E mi, Monsù Travèt, a-i quaicòsa da deme da fé? Mi, nò, da fé gnente dël tut. E donque còsa ch'i fassa? Ma sì, sai, ch'a fasa quaicòsa, ch'a seta lì ant ël canton, ch'a lesa ij giornaj, ch'a lesa... Ma alora a më smija inùtil ch'i staga sì. Ma nò, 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 ch'a guarda ch'a-i é gnente, nò, a-i é mai gnente d'inùtil, e peui ch'a guarda, salo nen che ambelessì a-i é la metà dj'impiegati ch'a van belessì andrinta tut l'ani për fé nen àutr che lolì. Ch'a lesa, ch'a lesa, coragi! E grassie, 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 ch'a lesa, ch'a lesa, grassie, simpàtich, grassie. L'has capì, Paulin? Pija ël giornal. E sai ch'a lesi andrinta. La vos a giachëtta! L'has-to fòrse paura? Chiel a vorìa nen che mi m'impieghéissa. I son vnù sensa dì gnente. Lo conòsso, ah, sì, sì. Sì. Còsa che t'ancombin-e ti daré dle spale, eh? Ma mè car. No, gnente, mè car, l'has pì nen confidensa an mi. No, no. Ma che dabzògn che l'avìe ëd butete a fé l'impiegato regio? Ah, l'has falo për cola fiëtta. Ma sì, e va ben. Sì. Guarda, se anche lor lì a l'han proibime ëd buté ij pé an cola ca, mi t'assicuro che t'la farai sposé. Ciuto. Përchè ciuto? L'hai sò pare. Ah, l'hai piasì ch'am senta. Monsù Travèt! Fèisso ël piasì ëd parlé un pò pì pian, o përlomeno d'andé an n'àutra stansia, as peul gnanca travajesse, doma, cò sarìa bel. Ël piasì ëd vëdlo. Cò mi, cò mi, cò mi. Ch'a staga a sente lòn ch'i dijo. Ch'a sia mach curt, neh, përchè mi sì travaj ca pressa. I lo dijo an doe paròle. Sì. A sto bambiflo, adess mi im lo pòrto via. Giacuta. Sissignore, it ven-e via con mi, sta ciuto ti. Moment, moment, prima ëd porté via ch'a guarda l'orari. Ma guarda sla lipa che a l'é l'orari. Guai a ti se it bute ancora ij pé andrinta, eh? Guarda, monsù Giachëtta, che chiel a manda a spass na cariera, sa. Oh, bela cariera ch'a l'ha fàit lei an 32 ani, ch'a fassa ël piasì. Oh, ch'a staga a sente lòn ch'i dijo, anche ti, Pambianch. Se it veule continué a fé l'impiegato, ricòrdte che mi it lasso sensa un sòld. Adess pija ij tò strass e andoma. Avanti, avanti. Ma monsù Giachëtta! Oh, monsù Barbaròt! A-i é ël disné. A veul vnì con noi a mangé? Eh? Mi fa ël piasì. Sì, mi ven-o. Tanto, grassie. Avanti, parlo ti, andoma, còs it veule dì? E o fassa gent bin ch'a fasso pa tei orije. E che monsù Travèt ch'a fassa atension a l'orari, racomando. Noi verremo alla sua... Ah, che marcia. Tanti ëd coj ch'a fan gnente. Adess ancora a-i é un cap session ch'a l'é na bestiassa ùnica. E mi sai nen përchè, peul nen s-ciaireme e am përséguita. Come mai? A son 4 ani, sa, 4 ani ch'i speto na promossion. Ah. Ma a-i é rivaje a tuti sti afé, a l'han sempre dovume lassé andaré për piassé coj dle neuve province. Eh già. Passiensa. Ma fame almeno speré ant una gratificassion. I më la speto da un di a l'àutr. Ansi, mia fomna a veul giusta racomandeme a mè cap division. Un òm sever, sa, ma pien ëd giustissia. Un ëd coj òmini ëd na vòlta ch'a valo tant òr quant a pèiso. Rari. Sì. A l'é da un pess ch'a l'era an relassion con la famija ëd mia fomna. Oh, no. I conossìa fin-a da masnà. E peui, sa coma ch'a l'é, un va da na part, l'àutr va da l'àuta. S'ero pì nen viste. Ma adess as dà ël caso che sor comendator, ël cap division a l'é comendator. Ah. A ven a sté franch sì sota ëd noi. No. E alora, un bel di, a ancontra mia fomna su dla scala, la guarda, a-j smija ëd conòssla, la fërma, a-j ciama, as persoad ch'a l'é pròpi chila. A sent, tra l'altro, ch'a l'é la fomna d'un sò impiegato e lì a veul conòssme. Ma i assicuro ch'a l'é na brava dòna e mi i son sicur ëd soa afession. Sì, sì, d'afession a n'ha, ma a l'ha anche tanta vanità, neh? Monsù Giachëtta. Sì, sì, insoma, ch'a dija na còsa, chiel, come stipendi, vàire ch'a cuca? Cuca? E ch'a ciapa, ch'a guadagna? 2400 lire. Dòp vàire ani? Dòpo 32 ani. Oh, bela cariera! Ma ch'as treuva un travaj fòra via! Oh, a-i é pa ël temp, sa? I pòrto ancora a ca ëd travaj la sèira da l'ufissi. Staneuit son stàit su fin a mesbòt për finì un gran stat. Va ben, ch'a fassa travajé soa fomna, soa fija. Ma còs dislo? Vorìlo fòrse ch'a fèisso la sartòira, la faseusa? E përchè nò? Ma e ël decoro? Ah, ël decoro! Bravo! A chiel a dis che ël decoro as conserva mej an pagand ij débit. Monsù Giachëtta. Ch'a guarda, ch'as ten-a sò decoro, ch'as ricòrda che mi son fame na gran posission e i devo gnente a gnun. Sì, sì, sì. I lo seu, i lo seu, che l'é stàit bin fortunà, mi anvece i l'hai avù tuti ij maleur. Pì m'afano a travajé, meno vado anans. E i vëddo passeme an sij barbis. Staje curt, ma smija ch'am vëdda nen mal gnanca mi. Difati as degna da tant an tant da vnì sì dzora a fé na vìsita. Mi spero pròpi che con costa... Ch'a guarda, monsù Travèt, cole lì a son protession un pò rognose. Coma sarìlo dì? Coma sarìlo dì, soa fomna a l'é giovo, a l'é bela e... Monsù Giachëtta, mi i përmëto gnun-e insinuassion su cost argoment. Nò, va ben. I conòsso mia fomna, i conòsso anche col galantòm dël comendator, i seu ch'a sarìo incapaci di... Sì, për carità, ma i dijo pa lòn, ma le sa, ël mond a l'é barich. Monsù Giachëtta. L'hai capì, va ben, va ben, ch'a guarda, tant mi son nen vnù për parlé mach dël mè crèdit. Ecco, parloma d'àutr. Ecco, parliamo di cose che interessano entrambi. Donca, dovìa dije, lì, mè Paolin, mè fiòs, mi i veuj bin, eh. Ch'a guarda, a l'é un pò tìmid, però a l'é tant un bravo fieul. Da un pò ëd temp a sta part l'hai trovalo cambià. A tàula a toca pì gnente, as mangia gnanca pì j'onge. L'hai capì ch'a l'era un pò tribulà. Alora l'hai vorsù sgaté e son vnù a savèj ch'a l'é inamorà ëd soa tòta. Ëd Marianin? Sì. Però a sa che chiel a l'ha dit: "Mia fija a sposarà mach un impiegato regio." E l'é vera? Già ch'a l'é vera. Eh beh, chiel a l'é un pò andarera, neh? Seu Giachëtta, mi... Ma a fa pa gnente. Chiel a sarà vnù për sò crèdit. Sisgnor, bele giust, sì, a-i é ël cont. Seta na minuta, eh. Son verament mortificà. A peul nen pagheme? Nosgnor. L'avrìa giuralo. Mach a chërda, Monsù. Ch'a-j dìa a soa sgnora, feme nen lusso e paghé ël panaté. Monsù Giachëtta, cole lì a son còse ch'a lo riguardo nen. Ij sòld però sì, am riguardo. Almeno ch'am daga da cont. Ma i peuss pròpi nen ant sto moment. Da sì quàich di i avrò na gratificassion e alora i... Sì, campa a caval, ch'a-j dìa a soa sgnora ëd porté ël paltò dl'àutr ann. Ma e dàila, e dàila, i la prego ëd nen parlé ëd cole còse lì. A bsògna bin che mia fomna a ten-a sò ranch. Sì, sì, già. Ma l'asnada a l'ha fala chiel, a vorèisse risposé avend già na fija così grandòta. Oh. Monsù Giachëtta, lassoma perde, për piasì, eh? I conòsso mia fomna, l'avrà ij sò difet. Oh, ma basta giusto për la masnà. As peul? E ciama la serva. E Marianin? Marianin! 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 Ven-o, mama, speta. As peul? Sì, a-i é gnun ch'a rispond. Adess i vado mi a sërché. Oh, ciaremo s'i treuve. Chi a l'é sì, Monsù Giachëtta? Eh, sisgnor, son mi e son pa n'àut. Sempre gentil come na ronza. E i heu trovà la pòrta duverta e son intrà. Ch'a scusa, ma i serco mia fija. Monsù Travet, e l'hai da bsògn parleje. Ch'a s'acòmoda, Monsù Giachëtta. Nò, grassie, mi i stagh bin parèj. Disoma scusa se la ricevo parèj an magne e camisa, ma i heu pen finì ëd feme la barba. Oh, ma